Omubunge o West Mugirango omusike Stephen Mugaka nigo litukulia lero abagakogendereria gwikirania magenderero ao ime yebunge yo igati yabo okuigurwa kwebirasi ase chiskuru ibere eri secondary ya Nyakiore na boigo eri yoburuso ya Bosose ime ye ward ya Bunyamatuta boigo buna enchereyemo yokorokia obwasioku igoro yobobagi bwechi basari nigo omusike Steve abagagokoba erebieko mwenyene echicheki cyaborokiwa bali babete bagokonyeka kurwa ase omurubiri yose kurwa ase echibasari echo murikito Fatgad Gisemba na roboturu asobwikirana. Omubunge w'ebunge ya West Mugirango omusike Stephen Mugaka nigo litukulia rero agendereria gwikirania amagenderero aho imeye bunge eyo egati ya magenderero ayaiga nuko igurwa kwebirasi aho ase skuru yoboroso ya Bosose na boigo eria ya secondary ya Nyakiore chonzi chigotoka imeye ward ya Bunyamatuta omujega boigo omusike Mugaka aria eira yogochia kwena na epasi ya skuru ya Nyakiore. Hiyo vitisho mnaniletea ya basi, mnajua mimi ni lichumba, alafu mnanichezea na basi kuja mwezi wa 4 muone hiyo. Please go and tell the fund manager next week I want the check for Nyakiore bus prepared. Tulipane nayo ndio tuanze vita ya nyinyi. Na hii story mnanitisha nayo ya basi yangu haitakanyaga matope. That is why I have told the president, that is why I have told my president Nyakiore, sitaki watoto wangu wakanyage matope. Hii barabara before we go for Christmas tupate imewekwa lami hapa ndio tukae chini. Aiga ase skuru ya secondary ya Nyakiore nigo boigo omusike Stephen Mugaka asira aborokiwa be skuru eyo nechipasari cha masomo abo ase skuru eyo asomwako oyo erache gokonyeka nechishiringi gwetania emilioni ya yemo yechipasari 356. I have sponsored 356 students of Nyakiore of 1 million shillings and 72,000. May those children and their parents contribute to our getting the best meal grade. Kukwanira iguru yepara ekorwa nyamaiya ubwari yacha gosoka ekerenyo nigo omubunge oyo akwanira okubwatirana okwo babire bakubwatirana asobwange n'omuwakirishi bwabangina imeye county ya Nyamira omusike Cherusha mumanyi eryo kwenekya buna ipari yo nero ngochikubekwere erami omugiro Cherusha amaisa nyasamo ete kamotubiga togore lyo musacho yo amaisa yao nabepa ikebe kwerani nere sababu lero ndino mugoko kubatangasira une pare ya ito ya toiro bosoku ekero kenyato mu gambete ekero moya gambete ekero kibakia gambete rourwa gambete Omunyamatoto sinyaino bekire pariera mwere buya gosera bobe cha aende na tebya abantu ba West Mugirango to akesiasa yobo ngai Omunyamatori gare pai raisi ore gotagata gosokia bintu korbuoye igago koboria no itogo semo bisa akoiguno ito okoigorere bintu byacha buna bigocha Hinko reporter Getembe koroiga se county ya Nyamira Fatgad Gisemba.